mira camellas, ir a trabajar. A laborar para seguir cumpliendo mis sueños, pero siempre de la mano con Dios. Parceros moteros siempre que salgan en sus naves sin importar el cilindraje. Siempre encomiéndese a Dios para que los cuide en las vías de todo mal. Ese es el secreto para el éxito y para que nada malo le pase.